Aslinya kalau kau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwaral qulubana binuril ma'rifat fa ahlal qulubuhum bitauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da wa ba'da tahiyyah. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi najwa mal hadi wal. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa jami'i awliyaillahis shalihin, amma ba'd. Al muhtaramin, para alim ulama, wa sulalal mursalin wal mujtahidin fi sabilillah, para tokoh masyarakat, para cendekiawan, cendekiawati, para guru ngaji, wabil khusus takmir masjid, Pak Guru Haji Abul Hasan dan perangkatipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dua kalèpon salawat sareng salam semoga tetep dâpa' ka Baginda Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhân kaulâ, alhamdulillah, katepatan è bâkto suasana ka'dinto mangkèn lebih indah dari kemarin kaulâ longghu. Sehingga aura cuacana lebih nyaman dan aura-aura panjhennengngan sadhâjâ jhughân lebih bagus dipandang. Bisa anu, ambing-ambing napa ka attas, Ji? Sangsang, ya, Ji. Yes. Dhân kaulâ, alhamdulillah, jhughân karasaan anyar bâr-èbârân kibâng. Karasaan kibâng pertama di taon mangkèn. Ghi' abi' tekka' butèrna nya. Babas Haji Guru Hasan ta' abi'. Abi', jhâ' la andi' dhibi'. Kaulâ rèng togok la, Pak, nèka. Èngghi. Kaulâ rèng ta' tanè ghi' nyaman. Nèka kibângnga pas baru. Dan alhamdulillah jhughân dhân kaulâ dhâri Nèbung ghellâ' ngabâs pertanian, jika padina ta' patè rajâ, bhungkana ta' patè rajâ, tapè padina semmo-semmo ngondhât, ya. Ca'èpon bâ'ras bârâng asè manè'nèng-manè'nèng. Bâ'ras ta' bângal ngoca' merras ka padi, karna nyamana ras, bâ'ras. Sè lambâ' ca'na rèng kolo-kolo, bâ'ras nèka pangeppè' orèng ca'èpon nakan. Kaulâ buru lambâ'. Mon la lèbât bâ'ras nèka pangeppè' orèng ca'èpon. Kèng pajhâlân lèbât Katapang. Pas ngabâs suasana keindahan halaman sabâ dhâri Nèbung sampè' ka kanto, alhamdulillah, kaulâ tekka' bânnè tanènan nolongè nè'mat ngabâs. Jadi, orèng petani ka'dinto, para ajunan sadhâjâ, songghuna lalakon sè palèng indah mon ca'èpon. Ta' onèng ca'èpon sampèyan, mon sampèyan sè ngalakonè. Palèng berrâ'. Èngghi, enten. Ta' berrâ', palèng nyamanna kalakowan. Ya, karena mangkèn serba mesin, nèka. Palèng ngorèngè, alèng-lèng-lèng-lèng palèng, ghi. Nèka, ta' roga. Manabi orèng bâlâi, para ajunan sadhâjâ, ka'dinto nèka orèng bulè'-bulè' nèka bâlâi. Kottha-kottha rajâ ka'dinto. Alèng-lèng ka bu-sabâ nèka. Mon la musimma panjhâk-panjhâk menghijau. Menikmati suasana alam. Kaulâ ka'dinto, Bang Bed, alhamdulillah. Terus menikmati suasana alam ka'dinto. Nèka di antara salah sèttong karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala sè andi' sifat jamalul atau kamalul, kamalul kamal. Sè samporna'aghi, samporna kalabân sè samporna'aghi. Indah kalabân keindahan-keindahan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kaulâ bârâ' malem ka'dinto ngonjhungè orèng sakè' pas sèttong, dhâddhi sapopo. Karna kaulâ ka'dinto bhârândhât dhâri Pasabbhân Aèng Larangan sampè' Kampong Bukol 95% bhâlâ. Dhâri ibu kaulâ. Dhâddhi mbâi' kaulâ ka'dinto tarètanna buru ka lao' kabbhi lambâ'. Karo mbâi' kaulâ, nyaè kaulâ, sè nyècèr è Tapang. Asal angkatan. Asal angkatan. Nah, kaulâ alhamdulillah ka Aèng Larangan nèka kampongna Pak Bos Madenin, nèka bâdâ musalla kassa'. Haji Limasan, ghi? Haji Limasan. Aèng Larangan, Wakaf Baru. Alhamdulillah, dhân kaulâ ampon sataon lebbi, setiap bulan sekali ka kassa' mabâdâ kultum maghrib. Sebulan sekali. Coma ta' ètemmo bâktona, karena kaulâ ta' mabâdâ pengajian khusus. Ya, secara di, apa? Secara struktural. Ya, secara kultural kaulâ, ya. Karena kaulâ ka'dinto ajadwal silaturahim angghu kompasna atè. Dhâddhi otomatik kaulâ ka'dinto, ngghi? Otomatik, otomatis. Jadwal. Èngghi, ta' jadwal. Dhâddhi ta' ètemmo arèna, ta' ètemmo tangghâlla, ta' ètemmo jamma. Tapè jamma nèka, insyaallah, jelas. Tiap sore, maghrib, isya, ka'dissa'. Nèka, alhamdulillah, sataon lebbi. Haji Limasan, ngghi. Haji Limasan. Nèka. Alhamdulillah, para ajunan sadhâjâ ka'dinto di'-ngodi'i sabâ' akhèrat. Ngghi? Ngghi. Kaulâ senneng ka'dinto mabâdâ arembhâng sabâ' akhèrat akadhi mangkèn. Sampèyan napa senneng arembhâng sabâ' akhèrat, napa senneng arembhâng sabâ' enga' sabâ' dhunnya ka'dinto? Akhèrat panèka, Iyâ, anu, akhèrat. Cè' moghâ parjhâlânan apa ghi' dhân kaulâ. Iyâ, karena ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng è kitab Ad-Darun Nafis menyatakan hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah, farta'u fiha ma riyadul jannah." Qila, atanya sahabat Kanjeng Nabi. Qila ma riyadul jannah? Apa panèka sè èkoca' taman sowarghâ panèka, ya Rasulullah? Ca'èpon Kanjeng Nabi, qila, adhâbu Kanjeng Nabi, ajâwâb Kanjeng Nabi, majalasatul dzikri atau mujalasatul ilmi. Tempat perkumpulan akadhi ka'dinto. Rok-burokan, mara santai-santai, ngghi. Nah, nèka arembhâng sabâ' akhèrat. Nèka. Idza marartum, tatkala padâ mettè' bâ'na kabbhi dâ' ka buwâ essèna buwâ sowarghâ, taman sowarghâ. Farta'u fiha, maka padâ mettè' bâ'na kabbhi dâ' ka essèna buwâ sowarghâ jârèya. Qila ma riyadul jannah. Apa sè èkoca' èssèna buwâ sowarghâ ghâpanèka? Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ma mujalasatud dzikri," atau mujalasatul ilmi. Di ka'dinto, kan mangkana kaulâ sangat jadi orientasi dâ' kaulâ dalam kehidupan kaulâ. Jadi orientasi. Karena kaulâ ka'dinto, alhamdulillah, eksis neng è media sosial. Kaulâ eksis neng è YouTube. Iya. Diklarifikasi ghâllu nèka. Tiap kaulâ bu-dhâbu, man-ka'emman ka'dinto èklarifikasi ka kaulâ. Iya. Manabi saè lagi setel, diungga ka YouTube. Manabi manfaat, diungga. Tekka' jama'ana ta' begitu banyak. Karena kaulâ ka'dinto ta' membuka majalasud secara struktural, secara kultural. Jadi kondisional. Èngghi, waktunya kondisional ta' maberrâ'. Ta' maberrâ' ka ca-kanca, ta' maberrâ' ka dhân, gitu. Kalau terstruktural, oh, sekian pada saat misalnya tanggal 30, malam ini, malam ini, nah, kadang kaulâ berhadapan dengan kepentingan lain, maka berrâ'. Kadhiyâ. Dimot angghu kompas batin alongghu. Nèka langsung arembhâng majelis. Nèka. Dimot mokka' YouTube kaulâ sampèyan nèka, nyama kaulâ YouTube K. Miswan Kangean. Nèka bâdâ è Podoi kaulâ. Bâdâ di Pagerungan, bâdâ di Supanjang, bâdâ è Pamekasan, bahkan di Sumenep belasan masjid kaulâ. Kultum maghrib, kultum subuh. Nèka. Nèka. Macem-macem kaulâ. Ada yang jamaah door to door kultural, nèka, secara anu, nèka, ca-kanca compo', sekeluargaan, kadhâng duwâ', tello', lèma'. Sè penting sakonè' jam'iyahnya, sakonè' sè ètanem jhâ' padhiyâ, tapè merras. Rajâ manfaat. Nah, kan mangkana kita buka konten YouTube. Nèka, Facebook, YouTube, nèka. Ya, alhamdulillah. Nèka penting. Ya. Penting. Di'-ngodi'i atè ka'dinto penting. Nèka sè èkoca' khairu ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Maka lowara bâ'na manossa dâ' ka manossa sè laèn. Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, jhâ' ngajhâk kabhâghusân-kabhâghusân. Ghi? Sèra ka'dinto tokang ngajhâk kabhâghusân? Ghi? Ghi, padâ ngajhâk kabhâghusân. Fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan-kebaikan. Sambil berbahu-bahu, bergandeng tangan dalam kebaikan. Oke, pakompak dalam kebaikan. Papakon nèka. Wa tanhauna 'anil munkar. Bân nyegghâ perbuatan-perbuatan sè ta' bhâghus, bâdâ na'-kana' nom-ènoman, cegghâ, ngghi. Coma nyegghâna nèka bagi dengan anu, fatonah, sifat fatanah engko', cerdas. Ya, sifat cerdasna Kanjeng Nabi neggur dengan rayuan napa sè kèra ta' anu, ngghi. Ya, ta' dhâddhiyâ pakalayan, ta' dhâddhiyâ amarah, dengan lemah, linta lahum fadzakkir. Dhâddhi ngajhâk dengan lemah lembut dâ' ka orèng-orèng ghâpanèka. Dâlem nga'-ngènga', nga'-ngènga'è. Nyegghâ, nèka mon bâdâ bhârândhât noro' lomba, aduh, rèpot nèka. Noro' ajhing, rèpot nèka. Rasaèpon para' manya'an hè noro' mon nèka, ngghi. Nèka maksud tanhauna 'anil munkar. Nyegghâ. Nèka. Carana maramma nyegghâ. Ghi jhâ' nyegghâ orèng laèn. Nèka, Pak, sèra asmana? Pak, sèra asma sampèyan? Yasin. Mon ta' sapopo ta' abâlâ, ajhâ' ghâllu nèka. Ghâlluna mara. Nèka lèbât ponakan, tarètan, ngghi. Ajhâ' tè-patè ka lomba bâ'na. Nèka sè èkoca' è dâlem Al-Qur'an dianjurkan oleh Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. Adhâbu sapa Allah Ta'ala è dâlem kitab sè molja, è dâlem Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'an sè molja. Nèka, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu, ajâgâ bâ'na kabbhi. Anfusikum, dâ' dhirina bâ'na, dâ' dhirina kalian kabbhi. Wa ahlikum, bân bhârândhât-bhârândhâtna bâ'na kabbhi. Ngghi? Ngghi, insyaallah mon ka'dinto la tatangghâ'ân padâ bhârândhât. Ngghi, saè. Ka'dinto, Bu. Ngghi. Wa ahlikum nara. Bân ahli keluargana, na' potona. Dâri sèksa apoy naraka. Dâri sèksa apoy naraka. Nèka tangghungan, tangghungan sè lakar amanah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ ka'dinto mokka' tema, judul. Sangkona biyasana ghellâ' ka'dinto judul ka'dinto bulân pertamana. Mangkèn ka'dinto bulân Rejjeb, bulân Sya'ban, akan menaiki bulân Sya'ban dan akan melanjutkan kepada bulan Ramadan. Dhâddhi kaulâ mau menerangkan fadilah dari tiga bulan ghâpanèka. Fadilah azimah daripada bulan sè sembilan. Ya. Bulân Rejjeb ka'dinto ènamaè bulân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulân Sya'ban dinamaè bulân ta' onèng. Ngajhi molaè lambâ', noro' pangajiân, kompolan, ta' onèng. Bulân Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rejjeb ka'dinto dhi'na Allah. Bulânna Allah. Bulân Sya'ban, bulânna Kanjeng Nabi. Bulân Ramadan. Lah, tebak-tebak, pon. Tebak nèka, tebak-tebak. Ta' onèng. Dâ' remma ngèdingngaghi molotan, mi'rajan, khutbah Jumat. Molaè lahèr sampè' ka mangkèn. Èngghi. Kan mangkana bhutona ka'dinto nga'-ngènga'è. Tako' pangataowan-pangataowan nèka bâdâ sè èkaloppa. Bâdâ sè èkaloppa. Contona mangkèn nèka. Anu, kaca-kaca di acara apa? Bukan bulan Èngghi, èngghi, èngghi. Sya'ban ka Èngghi, puasa. Èngghi. Bulân Ramadan panèka èkoca' bulân ommatta Kanjeng Nabi, maso' bulânna dhân kaulâ bân panjhennengngan. Panjhennengngan. Ya. Nah, nah. Èngghi. Di tiga bulan ka'dinto, bulan yang sangat agung, bulan yang sangat azimah. Dâ' bânnya'na parkara kebaikan-kebaikan pada tiga bulan ka'dinto. Èngghi, sè èkoca' bulan mubarakah. Sè èkoca' bulan barakah. Nya'-bânnya'na kabhâghusân neng è bulan sè tello bulan bahkan di dhâbuna periwayatan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Dan kaulâ nukil neng è kitab Kifayatul Mutanassikin. Sampè' do'a di lima waktu ka'dinto, do'a ta' pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi ma' bherri' onèng mangkèn. Ghi ma' bherri' onèng mangkèn, ghi. Iya. Do'a ta' pernah ètolak bân Allah Subhanahu. Dhiku panjhennengngan akenceng pon adu'a pada lima waktu ghâpanèka. Èngghi, ghi do'a-do'a diprioritaskan, do'a-do'a sè palèng afdal, do'a-do'a sè palèng ngèbâ kabhâghusân dhunnya akhèrat. Èngghi contona, nyo'on tambâna iman. Èngghi, nyo'on dhâddhiyâghi orèng ahli ilmi wa ahlil khair. Nyo'on dhâddhiyâghi orèng ahli èlmo bân ahli kebaikan. Nyo'on salamet dhunnya akhèrat. Nèka sè penting-penting, ngghi. Nèka sè penting-penting. Sosolaghân sè budina nyo'on rajhekkè, nyo'on ghâmpang rajhekkè, nyo'on, nèka noro' bunte' nèka, ngghi. Nèka kollèna manabi adu'aaghi rajhekkè bhâjhrâ, tapè ta' salamet. Adu'a soghi, tapè ta' salamet. Adu'a pangkat, tapè ta' salamet. Tapè mon adu'a orèng karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling tidak nèka adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar." Adu'a nyo'on maso'aghi dâ' ka sowarghâna Allah, ma'al abrar, asareng orèng-orèng sè bhâghus. Dalam kata lain, maso'aghi ka rombongan-rombonganna orang-orang minas sholihin. Rombonganna orèng-orèng sè soleh sè ka'dimma. Sè soleh orèng sè salalu odi'na noro' jhâlân-jhâlânna èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kabhâghusân ka'dinto, ma'na soleh ka'dinto belum tentu bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu. Mon soleh mongghu noro' jhâlân karidhâ'ânna Allah, insyaallah soleh ongghu. Èngghi? Èngghi. Noro' aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana kodhu abâ' ka'dinto mannya' ngajhi èlmo pendidikan-pendidikanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngajhi èlmo akhèrat. Nèka. Kembali ka du'a ka'dinto. Du'a sè ta' ètolak sè lèma' ghâpanèka. Kaulâ kabâlâ'â mangkèn. Ca'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a fi khamsin." Du'a neng è dâlem fi khamsin lailin, è dâlem lèma' malem. Ka'dinto lèma' malem. Bânnè sèyang, ngghi. Du'a sè ta' pernah ètolak bân Allah bâ'nèka, posisina sadhâjâ nèka è lèma' bâkto. Sè partama, al-awwalu Lailatul Rajabah. Sè partama, malem partama bulân, ampon tapongkor, pon. Du'a la sakencengnga. Du'a-du'a sè ngèbâ karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sè partama. Yang nomor dua, ad-du'a Lailatul Jum'ah. Adu'a pada malam, ka'dinto kondisional. Jum'ah apa saja, malam Jum'ah apa saja, di bulan apa saja, itu doa juga tak pernah ditolak ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Cuma doa ka'dinto bertahap-tahap. Bertahap-tahap. Ya, dikabulnya itu bertahap-tahap. Ya, ada segera, tergantung anunya, hubunganna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang lambat laun, ada yang lambat. Cuma ka'dinto janjièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' doa ka'dinto ta' pernah ètolak pada lima waktu. Yang ketiga, Lailatun Aidil Fitri. Di dua hari raya, di hari raya, malam hari raya atau malam takbiran. Takbiran Idul Fitri bân takbiran Idul Adha. Nèka du'a sè ta' ètolak bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktunya, tertibnya. Jadi harus memakai ketertiban semua perkara-perkara, apalagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, yang kelima, doa tak pernah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Nisfu Sya'ban. Pada malam 15, malam tanggal 15 pertengahan nisfu Sya'ban. Nah, bahkan mangkana Èpangajhi reng-sareng lastarèna salat sunnah nisfu Sya'ban. Ghi, maca Yasin tello kalè sè pertama, niyataghi ka tambâna i. Sè nomer dua, niyataghi, ghi, bhâjhrâna rajhekkè, ghi, tambâna rajhekkè. Sè nomer tello, niyataghi husnul khatimah kalabân lanjhâng omor, mon ta' husnul khatimah. Husnul khatimah bân lanjhâng omor sè akhèrè husnul khatimah. Oke, nèka. Napa polè bhâghussa afdhalla panèka pada malam sepertiga pertengahan malam Lailatul Tahajjud. Kata sepertiga pertengahan malam, Bang. Di jam 1, jam 2, jam 3, gitu. Oh, di antaranya, gitu. Ya, waktu-waktu tahajud. Waktu-waktu doa nistajab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bab doa hubungan kepada Allah, ada yang struktural, ada yang kultural. Ada yang secara waktu yang ditetapkan, seperti lima malam panèka, ada yang waktu bebas kondisional. Èngghi? Padâ dâ' padi. Padi ka'dinto è taman, bânnè saterrossa è taman sepanjang hari, sepanjang malam. Ada waktu, ya, waktu yang ditetapkan oleh Allah, musimna tanè, musim kapat. Samarana nèka hubungan jhughân adzikir kepada Allah. Sè èkoca' malam mubarakah, sè èkoca' syahrul mubarakah, bulan mubarakah sè tello' ghâpanèka, ma'nana mubarakah panèka tamba-tamba nya'-bânnya'na. Coba kaulâ tanya mangkèn. Nèka, di bulan Rejjeb ka'dinto, sanapa kalè peningkatan-peningkatan kebaikan-kebaikan sè èkoca' bânnya'-bânnya'na kabhâghusân? Coba. Sebelum bulan Rejjeb, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, di sangang bulan lainnya, kemarin-kemarin, coba sampèyan anetteppaghi dzikir, misalnya, istighfar, baca salawat, sanapa bânnya'na di bulan sebelum bulan Rejjeb? Coba. Pokokna mon kaulâ 114 kalè maghrib, malaikat tadarus maca salawat 100. Èngghi. Kadhâng terros la panèka kaulâ ta' onèng, musim-musim panèka ta' onèng, bilâ pon sè antara wajib-wajib panèka la ca'èpon. Nèka ada di waktu tertib atau di waktu kondisional, secara struktural atau kultural. Kalau secara kultural itu bebas kondisional, baik numpak Honda, ghi, Oh, panèka kadhâng-kadhâng pelajaran panèka, kaulâ dzikir la ilaha illallah subhanaka, la ilaha. Setiap kadhâng-kadhâng mon la ajhâlân kira-kira anggaplah 50 meter, panèka enga' polè. Ètajâ' la mon 15 kalè, tajâ' la panèka, la ilaha illallah subhanaka. Enga' la kaulâ jhâ' malem-malem matè. Karena kaulâ kan mangkèn maksudna mara panèka la, enga' ongghu panèka bâlâ ghâjâ' kaulâ. Dhâddhi, mon soal penetapan panèka kaulâ ta' onèng. Iya, wes. Saking la Cuma pekerjaan kepada Allah, pekerjaan baik kepada pemerintah, ada struktural, ada kultur. Jumhur ulama ka'dinto sadhâjâ ka'dinto padâ èpakè sè duwâ'. Secara tertib, secara struktur. Contona sampèyan, nèka. Adzikir dalam satu dudukan misalnya 10.000. Punten, Pak. Maca istighfar dalam satu dudukan sajhâm, 2 jam, 1.000. Itu namanya secara tertib. Secara struktural, secara disiplin. Secara bebas, kan? Bânnè, secara disiplin kalau struktural ka'dinto. Nah, kan mangkana di dalam ilmu tarekat, panèka mon Asy-Syeikh Rifai nèka adzikir dalam saarè samalem, panèka 7.000 dalam satoju'an. Ta' ollè ngono, Ustaz. Mon kaulâ, alhamdulillah, dalam saarè samalem adzikir secara tertib, dalam satoju'an, dalam satu tawajjuh, panèka alhamdulillah 5.000 dzikir memakai jam, 1 jam atau 2 jam. Nèka semua terjadi kepada nabi-nabi. Mon nèka sampènganna nèka, adzikir mandhi ajhâlân, nèka sampèngan-sampènganna. Padâ sholat, nèka ditetapkan pada waktu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti duhur, asar, maghrib, isya, subuh, wa minal laili tahajjad bihi. Pada waktu malam tahajud. Pada waktu duha ditertibkan waktunya. Hah? Nèka. Nèka waktu-waktu seperti terjadi kepada Nabi Musa. Wa yukallimun. Jadi kedua pekerjaan ka'dinto dâ' maremma bergandeng. Di bulân mangkèn sè tello bulân ka'dinto, bulân penno bânnya'-bânnya'na kabhâghusân, maka tingkattaghi ka'diyâ. Di antaranya afdalnya ka'dinto, mabânnya' sadaqatul jari, mabânnya' infak. Dhâddhi mon andi' dhuwit è bâng, koro' la mangkèn. Pong-pong bulân mubarakah mangkèn. Lo, cara jhâ' lipat gandakan, koro'. Pakalowar pon, biasana infak 10.000 padâpa' mangkèn misalnya 100. Nèka buru mubarakah nyamana. Nambâ-nambâ kabhâghusân. Mon sobung perkembanganna di bulân samangkèn, nèka bânnè mubarakah nyamana. Mon ngajhi biasana sajuz, ongghâ'aghi ka 10 juz. Èngghi? Nèka. Macam kemampuan toju', Tad. Èngghi. Èngghi. Nèka nyamana mubarakah. Nèka. Pabânnya' adzikir, biasana 1.000 pas 10.000 adzikir. Kejar ka'dinto, bulân sè agung ka'dinto. Èngghi. Nèka. Biasana istighfar 1.000, padâpa' 10.000. Boleh. Dzikir-dzikir ka kemma, Kang, Pak? Èngghi, dzikir nèka kan. Banyak dzikir, Pak. Èngghi, dzikir nèka Allah. Istighfar. Èngghi, nèka bânnè dzikir. Dzikir nèka èkoca' tasbih tahmid, dzikir panèka. Kalau dzikir panèka, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nèka dzikir. Istighfar, èngghi istighfar. Selawat, ya selawat. Tasbih tahmid, alhamdulillah. Èngghi, tasbih, tasbih mensucikan Allah. Alhamdulillah. Subhanallah nèka tahmid, alhamdulillah. Dzikir, la ilaha illallah, èngghi. Nèka dzikir namanya. Cuma di dalam dzikir panèka, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dzikir sè palèng bhâghus, sè palèng agung adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nèka dzikir. Mas kajhâlânan bisa lah. Ghi, pun. Rasa talu. Nèka. Pun kaulâ orèng mula lastarè maghrib panèka tadi juga paling ngera' 30 panèka. Misalnya silaturahmi panjhennengngan 10 roma di bulân sè laèn, mangkèn padâpa' 20 roma, misalnya nèka. Nèka ngejar kaagungan-kaagungan sè bulân Syahru Mubarakah. Tingkattaghi. Biasana berjamaah ta' aktif, aktifkan berjamaah. Iya. Jadi, nèka nyamana ngejar bulan yang diutamakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sobung peningkatan. Bânnè barakah nyamana. Bânnè nambâi bânnya'-bânnya' barakah panèka maknanya bânnya'-bânnya'na kabhâghusân, kabhâghusân. Èngghi? Nèka pentingna buburukan, buburukan kaangghuy nambâ ziyadatal ilmi. Nambâ, nambâ èlmo pangataowan. Èlmo nèka penting, para jemaah. Èlmo nèka penting. Karena manossa ka'dinto anteng-anteng obu' salambâr. Kodhu ongghu, awas ka'dinto. Odi' è dhunnya ka'dinto anteng-anteng obu' salambâr. Sapora tat obu' haulum. Èngghi. Mon ta' sala ka salèo ka'dinto, ta' parcajâ ongghu. Dhâddhi, siratal mustaqim panèka è dhunnya bâdâ, di akhèrat bâdâ. Ka'dimma dhunnya, Sa? Èngghi mon la lopot ka jhâlânna Allah, nèka nyamana tabalècèr. Memang di hamparan luas. Mon lopot ka jhâlânna Allah, nyamana tabalècèr ka sèksana Allah. Kan mangkana tètèyan sirat panèka èambâ' è apoy naraka è bâbâna. Ghâgghâr, ghâgghâr. Ghâgghâr ka sèksana Allah. Nèka penting. Ta' napa, ghâjâ-ghâjâ, tapè penting. Ngghi. Ta' napa, ghâjâ-ghâjâ, tapè penting. Nèka. Jadi, di dalam doa bulan yang tiga yang agung ka'dinto dirangkum. Didoakan, dibuat doa dalam satu bingkaian. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Nèka andi' ma'na, ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ka ajunan. Barik lana, nyo'on bânnya'-bânnya'na kabhâghusân. Fi Rajaba, kabhâghusân è dâlem bulân Rejjeb ka'dinto. Wa Sya'bana, bân è dâlem nya'-bânnya'na kabhâghusân è bulân, wa ballighna Ramadan, bân dâpa'aghi dâ' ka bulân Ramadan. Bânnya'-bânnya'na kabhâghusân ka'dinto. Dhâddhi berlomba-lomba mangkèn ka'dinto untuk berbuat kebaikan. Moga-moga manfaat ka'dinto. Amin. Moga-moga barakah. Amin. Ta' penting, tapi sangat penting ka'dinto. Èngghi? Èngghi. Pidato nèka ta' begitu penting. Ca'èpon orèng sè ta' ngartè, èngghi? Èngghi. Karena mangkèn bânnya' è YouTube. Bânnya'. Èngghi, bân mon sempat nyongngo' è YouTube, èngghi, sajjhâm ngèmpapa'aghi bâktona. Misalnya nyetel Ustadz Abdul Samad, sajjhâm apidato, èdingngaghi. Kadhâng bân nyetel sè macem-macem. Mon nèka setel bhâghus. Oke, ta' penting, tapi sangat penting. Mon sobung dakwah, sobung peringatan, tambah rusak manossa ka'dinto. Èngghi, hiburan nèka, hiburan, ada hiburan. Nèka dua hiburan, bâdâ hiburan sè saè, bâdâ hiburan sè ngèbâ morkana Allah Subhanahu. Moga-moga salamet dâri morkana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga salamet kaulâ bân sapanjhennengngan, bân na' poto sadhâjâ keluarga. Mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, kaulâ akhiri. Bâdâ pertanyaan, sobung? Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ghi kaulâ terro kennal.